Syalom, mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas Pancur Kekelengen, Renungan Pagi Klasis Pancur Batu enda. Ope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, isehken kami pengataken bujur kami kempak Kam, o Bapa, i ja i bas wari si mbaru enda, banci denga ka ibengketi kami erkiteken kekelengen bage pe perkuah ateNdu. Bage pe Tuhan, erpengarapen kal kami, si gedang wari enda pe Kam si ngajari ras si ngkawali kami, gelah ngasup ka pe kami kari ndalani wari enda alu mehuli sentudu bagi kai si ngena ateNdu. Ope denga pe Tuhan iterusken kami kegiatan kami, ate kami lako ndengkehken sada bagin i bas KataNdu. Kam dage si manca Kesah Si Badia erdahin i bas kami, gelah ngasup kami ndengkehken KataNdu, terlebih pe kari banci jadiken kami KataNdu enda jadi tendang man kami i bas ndalani wari enda ka pe. Ngerana Kam Tuhan, kempak kami kerina anak-anakNdu, kami enggo sikap lako ndengkehken KataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda mari dage radu ras kita ngogeken Kata Dibata si nibuat i bas 1 Petrus 5 ayat si pepituken. Bagenda menina Kata Dibata man banta kerina. Ampekenlah kerina karun atendu man Dibata, sebab Ia kap si mperdiateken kam. Ampekenlah kerina karun atendu man Dibata, sebab Ia kap si mperdiateken kam. Kekelengen ni Tuhan, siakun kita, makana sedekah kita ringan denga i doni enda, makana labo banci lepas kita i bas karun ate. Banci saja ndai erpagi-pagi kita medak pe enggo turah lit karun ateta. Banci saja kerna nakan kai ka si jadi man panganenta i bas wari enda, dahin si harus idahiken kita i bas wari enda, bage pe hal-hal si debanna. Lit lalap karun ate, seh kari bernina pe mungkin lit denga ka nge si pepulung karun ate ndai i bas kita ndahiken kegiatan-kegiatanta. Banci saja bagi kata kami ndai erkiteken kondisi tubuh si enggo mulai melemah, lit sakit penakit, lit ka pe si nen ka kerna perbendaharenta enggo ka mulai menipis dana. Mungkin kita berpikir ka, kai ka nge ndia sendah ka kari si banci ka pan kami? Kai ka nge ndia kari sendah ka jadi belanja man anak-anak, belanja ku dapur ras debanna? Enda untuk wari enda saja ka, lenga ka seh ku wari si reh enda, uga ka nge kerna kegeluhen kami, kenca dung kari wari enda, uga nge masa depan kami, uga nge kegeluhen anak-anak, ras debanna, ras debanna. Itambah ka i bas situasi pandemi si genduari enda si gejapken, tuhu-tuhu kal la menentu kerna kegeluhenta, me bage kin? La terjeng kesehaten si man rananken, masalah ekonomi, sosial pe terdampak kal erkiteken pandemi enda ndai. I bas si enda kerina kekelengen ni Tuhan sadar kita, maka i bas kegeluhen enda, adi gelarna perbeben ningen e, labo lit si keri-kerina, lit kari lalap. E makana si terpenting, uga nge enda ndia maka ngasup kita guna ngalaken kerina perbeben kegeluhen enda ndai, si pegancih-gancih rehna, si ertindih-tindih rehna lalap nderpa kita, me bage, segelahna banci ka min kita. Sebab bagi kata tande labo ka ateta lalap kari aru ateta ndalani kegeluhen enda. Banci ka min kita ateta guna menikmati kegeluhen enda. Uga nge ndia carana, gelah bunga-bunga kegeluhen si jadi silih berganti bas kegeluhen enda banci kita mentasisa, tentu harus maka si inget, lit kap Dibata, lit kap Dibata si tetap setia mereken gegeh ras kepentaren si mpengasup kita pe, kekelengen ni Tuhan, tetap bertahan guna ndalani kegeluhen enda. Me bage, adi la bage pemikirenta, makana si jahat, ntah pe si iblis, enda mengambil alih ka kerna pikirenta enda, maka ikendalikenna ka persoalen si sada banci ka enda ipebelin-belinna, si erbahanca erdauhna ka kita ras Dibata, erdauhna ka pe kita ras jalan keluar si banci idatken kita kerna kerina perbebenta enda ndai. E maka kekelengen ni Tuhan, kerina si lit i doni enda banci berubah, harus kita sadar e. Keluarganta, teman-temanta banci saja berubah, janah lanai ka ia nginget kita, banci saja Ia ngelupaken kita. Tapi inget, Tuhan labo pernah lupa kerna kita. Bagi kata kami ndai ka pe, kita banci saja ka pe rempet berubah jadi kalak si musil, rempet kita berubah jadi kalak si penakiten, la kita erjabaten, banci kita ilupaken kalak si deban, lanai kita ergegeh janah tempa, lanai ka kita erguna man doni enda, lanai kita ersima-sima. Tapi bas kerina situasi enda, si pereh kerina karun ate enda ndai, enda siendeskenlah kerina man Tuhan, sebab si inget, Tuhan si sembah kita e, Ia Tuhan si setia tetap engkelengi kita. Ia Tuhan si setia tetap guna nginget kita, janah erjuang guna banci kita pe ndatken kemulian. E makana, i bas kesempaten enda, ula ka sisia-siaken kerna perjuangen Dibata e, kita pe la ikut muat bagin i bas perjuangen e. Ula ka min ateta, makana Dibata saja kanca ngangkatken kerna perbebenta ndai. Tapi kai lit ndai jenda, harus ada gerakan dari diri kita. Ampekenlah nina, kita nge si mereken kerna kearun ate man Dibata, maka banci ka pe kita isampati Dibata. E makana i bas paksa enda, bagi kata Dibata ndai, ampekenlah kerina kearun ateta e man Dibata. Kerina, labo setengah-setengah, labo ka 90%, 80%, 85%, tapi kerina 100% iendeskenlah man Dibata. Engkai maka kerina iendesken man Dibata? Sebab kai enggo jelas ndai ikataken i bas pengogenta? Sebab Ia kap si mperdiateken kita. Adi bas cakap Indonesia ikatakenna, "Karena Dia yang memelihara engkau." Labo banci kalak si deban si pekena-kena kita, labo banci ertanta si pekena-kena kita, labo banci ka jabatenta si pekena-kena kita, sebab sieteh erta, jabaten, temanta, enda lit kerina sibar-sibarna i bas doni enda. Janah si tetap kuasana seh rasa lalap Dibata ngenca. Janah kuasa si ganjangen ngasang kerina kuasa-kuasa bas doni enda, kuasa Dibata ka ngenca. E makana man baNa sajalah ngenca kita ernalem, sebab Ia kap si tuhu-tuhu mperdiateken kita janah sieteh maka kuasa ras gegeh Dibata e, e me si meganjangna i bas doni enda. Kekelengen ni Tuhan, pedauh kearun ate i bas kita nari. Ampeken, ampeken, ula tahan-tahan, ula si jujung-jujung lalap, tetapi ampeken, amparken i bas gelar Tuhan. Sebab adi la kari siampeken, makana kearun ate e erbahansa la kita maju, bahkan banci ka pe kearun ate enda nggedapken kita, nggedapken kita ku bas kearun ate-kearun ate si deban. Siinget ka mekapken sada cerita kerna Petrus me bage, uga ia isuruh Tuhan guna erdalan i bas datas lau. Pemena banci, tapi i tengah-tengah turah kearun atena, turah kebiarenna, maka erbahansa kai? Dungna gedap ia. Gedap ia i bas kearun atena ndai, i bas kebiarenna ndai, keragu-raguanna ndai. Tapi sidah ndai jenda kekelengen ni Tuhan i bas cerita enda, makana Dibata siap mis guna narik tan Petrus e. Bage ka pe man banta. Adina kita siap ngampeken kearun ateta man Dibata, Dibata e pe katawari pe siap Ia guna ncikep tanta e, narik kita ndarat i bas kubangen kerna kearun ate ndai. Ula sipediat, ula sipediat ia ngkuasai kita. E makana mari sibereken kerina kearun ateta man Tuhan. Dibata siap memerdekaken kita i bas kerina hal-hal si negatif nari, i bas kerina kearun ateta, i bas kerina kebiarenta, i bas kerina kegelisahenta ras debanna. Kekelengen ni Tuhan, teklah kita nandangi sura-sura ras rencana Dibata i bas kegeluhenta. Dibata ersura-sura ras berencana, gelah kita pe banci min ndatken kemulianNa, banci min kita imenangken i tengah-tengah doni enda, enda sura-sura Dibata. E makana mari kentisik kal ngadi kita sipeteneng dirinta. I bas kerina kegiatenta nari, i bas kerina kearunta ndai ngadi kita, janah katakenlah, "Labo peratenku, Bapa, tapi peratenNdu jadilah." Adi lit kari si erbahansa aru ateta i bas wari enda, ampekenlah kerina e kempak Dibata, gelah ula kita lalap beraten, gelah ngasup ka kita tetap nerusi kerna perdalinen kegeluhenta. Si terpenting, si perlu ka siinget e mekap kai, adi enggo sidahiken dahinta tanggung jawabta e alu ukur gegeh ras kengasupenta lit, maka selebihna endesken ka man Dibata. Endesken ka man Dibata janah bereken kesempaten man Dibata guna ndungi dahin e man gunanta. Dibatanta e me Dibata si setia ras siap katawari pe guna nampati kita. Ertoto kalah kita wari enda, gelah banci ka kari wari enda sidalani alu mehuli, janah kari berngi banci ka kita pekesahken, banci ka kita teneng, banci ka kita ndatken istirahat si mehuli pe, janah banci ka sinikmati wari si enggo ijadiken Dibata enda man banta. Tuhan Yesus si njagai ras ngkawali kegeluhenta, janah Ia tetap ngasup guna nampati kita i bas kerina kearun ateta nari. Selamat menjalani hari ini bersama dengan Yesus. Tek kita, adi erdalan kita ras Ia, maka tambah gegehta, tambah kepentarenta. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami pengataken bujur kami kempak Kam, Tuhan. Erkiteken enggo ka kami pegegehi erkelangken kataNdu wari enda ka pe. Bapa, tuhu lenga ieteh kami kai si arus iadapi kami wari enda ka pe. Tapi tek kami, janah siap kami ndalanisa, erkiteken kinirsadan kami ras Kam. Tek kami, maka gegeh ras kepentarenNdu mpengasup kami kari guna ndalani wari enda, si mahanca aminna gia lit perbeben, tapi tetap kami ngasup ngataken bujur, tetap kami ngasup pe maba kiniulin i tengah-tengah kegeluhen enda. Enda me Tuhan si jadi penggejapen ras pengendesen diri kami kempak Kam, sampati dingen temani kami ndalani wari enda ka. Iendesken kami kegeluhen kami bas wari enda, i bas tan kekelengenNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Syalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati. Kasih setiamu.